Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Cas es yuav mus zoo li nuav le kwv tij Moob? Ob nub kwv u es thaum kwv tij Moob Vaaj Txoov Lis Vaaj ntawd mus tham tham tus nam Maiv Txos Lis na, ntawd es ob tug tub hu tuaj rau kuv na has tas yuav kom kuv muab tham txug qhov puab nteg nwg hab tham txug qhov teeb meem Txoov Lis tug quas puj nyob teb chaws nuav hab qhov nwg tug quas puj tim u ob tug ua neej nrug tug quas yawg ntawd yog zoo le caag no. Ob tug tub tuaj kom kuv muab tham es kuv tas kuv tham los tau kawg tab sis kuv xaav kom meb has kag, tsi txhob yog ces kuv has na no. Tes ob tug tas yog le tes teem caij ca lwm lub a thiv es ca kuv tug quas puj mam nrug koj tham no tes ua tes ho cia li tsi nrug kuv tham lawm tes ho mus nrug leej twg, zoo nkaus nrug Ais Moob Pha La Vej tham los yog caag su. Tham tham tag ob tug, ua thaum kws ob tug nrug kuv tham mas ob tug txuj kev sib hlub luj kawg na, txuj kev sib hlub mas hlub hla ntuj kag le lawm, hla ntuj hla teb le lawm. Es zoo nkaus le kws yuav tsi muaj nub nua caag, nub nua kuv tseem hnov xuv xwm cuaj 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 tseem has tas Ntxoov Lis muab Maiv Txos lub nyuas ntsoog looj ceeb coj lug tso rau saum quas dlawg saib hab no tes hnov Maiv Txos tshev tas nom Moob Mes Kas pluag nyob qab choj no tuaj lawm hab. Kwv tij Moob, peb ua neej nyob thaum yug zoo sab tes yog lawm ib tug, thaum es kws tsi zoo sab tes yog lawm ib tug. Zoo le nuav yuav ua caag ua tuab neeg, koj yeej zoo koj sab, lug tham Ntxoov Lis, Ntxoov Lis yeej zoo Ntxoov Lis sab, lug tham koj, es meb sib pauv xwb na, koj muab paum rau Ntxoov Lis ua ho Ntxoov Lis muab nyaj rau koj xwb na, ces thaum tsi sib hum ces tsum xwb, meb yeej txaus sab, koj yeej yaa koj puag Nyab Laj teb moog ti nkaus rau Thaib teb, ho Ntxoov Lis yaa teb chaws Amelikas moog ti nkaus Thaib teb, meb moog ua neeg dlaaj dlua sib ntswg nyob rau puag peg Thaib teb. Nub nua nyag lug nyag tsev, nyag moog nyag vaaj nyag tsev tes tsi paub sav meb qhov teeb meem yog ua le caag es has tsi sib hum es Ntxoov Lis ho yuav muab koj cov dluab laj qaab coj lug sej rau saum dlawg pum es koj ho yuav tshev has tas Ntxoov Lis yog tuab neeg Moob Amelikas pluag nyob qaab choj hab no tes ua tsi paub kwv tij. Ob nub kuv xaav tas ntshe meb twb yuav npaaj ua ntaub ua ntawv es tuaj ua naab sib ntswg nce ntoo sau ntuj no los ho caag, nub nua meb ho rov qaab lug sib ntswg, koj chaw kuv ntswg kuv chaw koj ntswg no mas peb ua tuab neeg nyob yog le caag na. Tab sis kuv qha rau mej na, meb tub pov xeeb lug nyag kev sib tham le nuav na, raws le kws meb tham rau kuv mas meb tas meb yeej tham raws kev raws cai vim rau qhov Maiv Txos Lis no nwg tug quas yawg ob tug yog hluas nkauj hluas nraug xwb, yuav tsi muaj ntaub tsi muaj ntawv vim rau qhov nwg muaj nam hlub, tug quas yawg los ua hauj lwm hab tes pab qha tes yuav poob hauj lwm no tes tsi pub siv yuav le na, es ca ua nkauj ua nraug xwb no. Raws le kws meb pav rau kuv mas Maiv Txos koj tug quas yawg qub na, mas nwg nyob nwg ib lub zog, koj nyob koj ib lub zog mas tuaj mas lawm tsheej xuab moos mas mam tuaj rau ntawm koj xwb mas thaum twg nwg ncu ncu koj lawm tes nwg le mam tuaj xwb. Tes meb tes yog nam txiv los ua le kws hluas nkauj hluas nraug xwb tes tuaj sib ntsib tes sib nrau taag tes rov qaab moog tsev xwb. Tes tuaj saib koj tug miv nyuas tej nyuas vuag tej nyuas vuag xwb tes nwg yeej tsi muab nyaj tuaj rau koj le hab no. Raws le kws koj tham rau kuv na tes meb yeej yog ua hluas nkauj hluas nraug lam lub npe has tas yog quas yawg xwb, kuv yeej tsi pub has tas muaj quas yawg le no ne. Tes meb tub ho tuaj moog sib ntsib sib tham tau na, es meb tub pov xeeb tuaj moog dleb taag npaum nuav na, koj yaa puag Nyab Laj teb tuaj moog rau Thaib teb ho Ntxoov Lis yaa teb chaws Amelikas no tuaj moog rau Thaib teb mas tuaj moog sib ntsib tid na, es meb le mam moog tua ib tug nyuj noj khi teg tub khi teg raws li Ntxoov Lim has rau kuv mas has tas yog muab tus nyuj coj lug tua ua kev zoo sab rau Ntxoov Lim xwb, tab sis mas ob tug moog ua ke lawm tes muab khi teg ua ke zoo li kws ua nam txiv no xwb. Tab sis mas tsis paub tas saum ob tug has dlaag los tag na. Mej tub thaam tej nuav ne, es tub muaj tej nuav zoo sab quas hlo tej nuav es caag tsam nuav, mej ho yuav ua Albert ob tawm tuaj hab mas. Yog vim li caag sis ho pav qha tuaj rau kuv kab puv toj sab seb, es kuv ho muab thaam rau peb noog seb pav qhov tseeb tuaj na. Es kuv zoo muab txhab txhais rau peb suav quas dlawg noog seb peb kuj xaav paub tas yog vim li caag hab lauj na. Es caag nub nua mej ho has tej teeb meem nuav tuaj na, tes tsam nuav yug tub txaus txaus yug sab nrhaab ceg lawm, ua li xuv xwm cuaj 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 ha, leej twg tsis tau muab ib lub nam ntsoos yaa sau ntuj es lug thaij meb ua lab qaab lawm, meb txaus meb sab meb muab meb xuv tooj nyag lug tsom nyag tas, kuv zoo li nuav, koj zoo li nuav, zoo nraug los zis ncauj los dlig muag li caag ne, nyag tsom nyag, nyag zoo nyag sab, tsam nuav tes yug ho muab coj moog tso rau suav dlawg pum no. Kuv tsis tau pum na, tab sis kuv yuav thov moog pum, kuv paub tug tuab neeg has tas nwg tau dlaim dluab lab qaab ntawd yog leej twg no na. Tes kuv yuav thov moog rau nwg es kom nwg muab xa kuv saib saib. Maiv Txos kuj zoo nkauj kawg hab ne, puab tsis has tas tseem zoo nkauj tshaj Mis Kwm hab no lawm. Yog ua li caag mas kwv tij, leej twg sab dlawb sab zoo no xa tuaj pub kuv nam kab puv toj sab saib dlaab muag hab na. Saib ib muag li nuav xwb tsis tau noj no tes moog txug saum u tes tej zag puab tsis muaj lub nyuam txiv tsawb los nyaj puab yuav muaj ib lub nyuam txiv grape fruit rau yug na, cov nyuam txiv maj ab nguj na, rau yug os, tsis tau lub txiv tsawb los nyaj yuav tau lub nyuam txiv maj ab nguj na, rau qhov yug pum xwb ne, yug tsis tau noj ne. Tab sis nws yeej zoo nkauj hab ne, Maiv Txos li yeej zoo nkauj hab os. Kuv ntseeg tas leej twg tau ntsib los yeej kawg vwm hab, yog tas muaj quas yawg los ntshe yuav nyob nkauj hab. Nws yeej zoo nkauj kawg hab. Nub nua meb tub sib sib hlub tes thov meb tsis txhob muab coj lug rhuav rau peb suav quas dlawg pum, peb suav quas dlawg nov. Cas nyob twj ywm rau huv lub sab xwb, nyag yeej zoo zoo nyag sab lawm na. Tus poob nyaj los yeej zoo sab poob nyaj. Tas poob nyaj lawm los tau Maiv Txos lub nyuam cev coj moog paug pw, coj moog xaav ua nwg yug tawg qeej quas lawg, ua nwg paa taag paa tuaj, ua nwg yug paa tub ib paa tsis cuag ib paa li hab ne. Ho Maiv Txos los tub tau nyaj coj moog suav, coj moog noj fawm qhaub laab lawm hab, tes tsum le xwb na. Tsis txhob tuaj rhuav rau peb noog le, rhuav peb noog ces peb yuav muab meb has dlua le. Thaum has le nuav tes yuav ua caag, poob ntsej muag los yog meb poob lawm na. Peb tes tsuas yeem tau has YouTube xwb tes peb tau nyaj YouTube xwb lawm. Qha le nuav rau meb paub lawm, mas has rau ib tsoom Moob suav quas dlawg os, mej moog ua mej teeb meem xwb, yog mej coj tuaj pav qha rau peb tes peb muaj hauj lwm ua xwb hos na. Yog mej tsis xav kom muaj hauj lwm ua tes nyob twj ywm xwb na, paub tes tsum le hov xwb. Mej muab pav qha peb tes peb muaj hauj lwm ntau ntau ua le, peb tau nyaj YouTube ntau ntau. Qha le nuav rau ib tsoom Moob suav quas dlawg has tas Txoov Lis Vaaj hab Maiv Txos Lis ob tug tes tub ua mis hab aub sib tug dlua lawm hab. Tab sis mas Maiv Txos mas raws li thaam mas nwg tub muaj ob peb tug quas yawg muaj miv nyuas dlua lug lawm hab, tes yuav tau ua zoo hab Maiv Txos, txhob ua dlog dlig hab, ua dlog dlig tsis muaj tuab neeg yuav hab lauj na. Yus tus tuab neeg zoo nkauj yus yuav tsum ua tus moj yaam has lug phim yus lub cev, coj tus cwj pwm kom phim yus lub ntsej lub muag qhov yus zoo nkauj hab. No mas txhaj le ho yus zoo nkauj yus tsis has lug zoo yus tsis coj zoo tes luag tej tsis lam yuav yus hab lauj. Nws zoo le nuav lauj, nws nuav Moob Nplog Moob Nyab Laj muaj cov phem phem lawm tsis Moob Meskas tsis lam yuav lauj, cov yuav yog cov npwb npwb xwb lauj. Xav has tas nplaj teb nuav paum taag rau lub hov lawm no txhaj yuav xwb, yog cov has tas tseem tshuav paum tom tej no mas luag tsis lam